Hello, sopite ho. Tuni khu hin thusim thah iga jo kah un, thusim kasut alui ho khat ana ngaikhom u hite. Lunglut tah bula kona chaina chan gei ngai din masapen in kitem uve. Thusim hi hung sao ding ahi jeh in ana pan pai jeng u hite. Kachun le jun, Laigilga chapa chang khat seh a einei lhon ahi jeh in, eingailu lheh jeng lhon e. Kapotdoh koma, in jot phat a in kajot theilou teng jongle, lunggim tah in eina hol lele jing ji lhon e. Kanu le kapan eingailut val jeh chun, gollhang kahi jeng tah vangin, kanu le kapa angsungin chapang bangin hinkho kamang jing nalai je. Hijeh chun, nungah gollhang kingai lai ho jong hi, lunglutna le thanopna jong kanei thei pon. Kanu le kapa toh chun, loi le pai bangin kana kidaidai jiuve. Kaloi le kapai kalen gol chengin vang, dongma abol gam tauvin, loi khat chun, first love, second love tin jong asei ji tauve. Kei vang chapang si lungmol bangin, lungsetna hi ipi ham ti jong kana hepha poi. Mi tampin, Karbi Anglong gam hi gam phatna mun, thing phatna gam ahilouleh, thinglei kibolna mun tin jong asei jiuve. Hijeh chun Pu Jeff Akai in jong alasahna khat in, Manipur, Nagaland, Assam gam a kalhung tauve Pakai jal in, thinglhang gam hoi gam nom, Pathen phattheibohna gam, chullou Karbi Anglong tin ana sadoh leuve. Mitin in gam hoi gam nom tia asei jing u chu kana ja jingin, kamit tah in vang khatvei cha jong kana mu khapoi. Hijeh chun Karbi Anglong gam chu katahsa tah in khatvei gakivahlut henlang, kamit tah in agam umdan chu kimu le kati lheh jengin, che ding jong chu katha anom lheh jenge. Karbi Anglong gam a kapute jong achen jiu chun, kapute koma gache toh gomin, khatvei beh kache le ti chu phat tina kalunga ahung um jing tan ahi. Hijeh chun nilhah khat kanu le kapa komin hiti hin kasei tai. He nu, he pa, Karbi Anglong gam a che ding katha anom e, neisol lhon in tin kasei tai. Chuin kanun kajah asei in, Boi, Karbi Anglong gam a ipi gabol ding nati ham? Miten asei leu, thingnoi gamvah atam e atiuve, nakichat lou ham? eitin, chuin ken jong kadonbut in, He nu, Karbi Anglong gam nopdan mi seina a kona kija jinga khatvei cha jong kimu khalou, kamit tah in kimu le kanom e. Lei phatna gam, sum le pai tamna mun ahi jeh a, thingnoi mi gamvah jong tam ahin, eiman thilse ibol lou pou le ipi boi ding ham tin kadonbut e. Chuin kanun anui pumin kajah a, Boi, ole nungah khat toh gavet ding nati ham? eitin, kei jong kaga tot in kanu jah a, He nu, Manei Thangjan, kalung umna a kagou um ding ahi ti kinemin kajon tai. Jorhat khopi ti khula kagou khat toh jong hi um aham? Karbi Anglong gam a che ding bou katha anom e, katin ahile kanun, Boi, nang jong chapang nahi tapon, hoilai mun a chen lang um jongle chun, chingthei tah in hinkho mangin, minset kiti hi nikhat kah a jong kiboldoh jeng thei ahin, minphat boldohna dingin vang nikho tampi suhlut angai je. Ipi hile napa komin seijin lang, napan pha asah le nache ding ahi jenge, eitin. Chuin ken jong kapa komin, He pa, Karbi Anglong gam a kache nom e, lungset tah in neisol o, tin kasei tai. Chuin kapan kajah a ahin seiyin, Boi, nilhah le kihou nau te, nabara kham sum le pai um aham, umlou ham jong kahepoi. Nanu toh hung kihou ving ting, nilhah le kihou khom nau te, eitin ken jong, Ole he pa, kache thei teitei nadin, hung kihou lha lhon o, kati jouvin, football kichem din kapotdoh in, ground lang chu kajon tan ahi. Loi le gol toh nom tah in football kakichem un, hiche nilhah a chun ken jong goal ni kakhum e. Kakichep khom u chu nom kasa lheh jeng un ahile, khojin lam jong kahepha pouve. Hitichun khojin geiyin kakichem uve. Ichotna ding jeng jong akimu theilou phat in keiho jong kahai tauve. Chuin ken jong in lang kahin jon in ahile, kanu le kapan maicham semkhompi dingin eina ngah lhon chu kamun. Hijeh chun kei jong kakisutheng loiyin, an kanen kaneh jouvin insung maicham kasemkhom tauve. Kapa ahoulimin eitilkhouve. Thangcha, nang jong gollhang nahitan, hijeh chun chingthei tah in hinkho mangin, Khangdong hinkho hi phat chomcha khat a ding bou ahivangin, lhepna ahat dehset in, ichung thusei nom mihem jong atamin, minsetna jong imakah ahipoi. Adeh a pasal dinga kipalna thei thil chi thum aume. Akhatna a khamna thei hi ahin, anina a sum le pai hi ahikit in, athumna chu ahile numei ho hi ahije. Hiche ho thum palgal kai joulou, leiset a pasal asang aja, simsen lou dimset ahi. Hiche ho thum palgal kai jou pasal vang chu kisonpi umtah, pasal pha ho ahitauve. Thil tampi minsetna thei um nante. Hinlah tunin hiche ho thum hi hin sei ingting, nahin hilchen inge. Khangdong lai nikho hi thahat lai, thisan phul lai ahijeh in, neh dinga phalou thil ho neh nomna lungthim jong akinei jin, chule idei ingai tam lai phat jong ahijeh in, sum le pai akingaicha mama jing ji e. Chule thisan hat lai ahijeh in, numei vetnomna le hoisahna phat jong ahung hikit e. Hiti ahijeh chun, pasal tampi hi ju le sa, lou le ai, khamna thei jat chom chom ho masanga ading jou pon, khamna thei ho angolpi jiuvin ahile, adam theina ding phat chan jong dam jou louvin thina lhanmol alep loi ji tauve. Khamna thei thil ho hin palgal kaipa jong leiset loupina le minthanna hon alhim ngol jeh in sum le pai a kitah louna hinkho ahin mang kit jiuve. Sum le pai a kitah louna hinkho ahin man phat leu, aseise diu mihem atamin ahile, vangphatnan ahinkho jong ajui deh ji pouve. Sum le pai ijat neijin lang, hao lheh jongle chun, nasum holna a Pathen ajao loule, nang dinga achaina chu thina le manthahna hi thotho ding ahi. Aban ngai kit in, numei thu hin sei kit inge. Achunga kasei khamna thei ho le sum le pai a kipal lhu lou pa jong numei a kipal lhu nom kit e. Bible a Samson mihatpa kipal lhuhna jong numei jeh ahin, chule David lengpa le achapa Solomon lengpa kipalna jong numei jeh ma ahi kit e. Amaho thum tailouva jong pasal tamtah kipalna hi numei jeh ahije. Pasal dingin lhepna tampi umin hijongle, hiche chi thum ho hi Satan in aha manchah dehset e. Hijeh chun hiche hoa nakipal louna din kanei Pathen hi neijin lang, Pathen toh lhonkhom jing le chun, najet navei a lhepna twipi bangin hung kinong jongle, Zion molsang banga kiling louva, dettah a nadin jing thei ding ahi. Hoilai muna chen lang um jongle chun, Pathen tahsan in lang, ama jenga kingai jing le chun, leiset lhepna hon najo louhel ding ahi atin, Bible a Joseph thusim jong aseijin, kapa ahoulim chai phat in, kanu chu ahung dingdoh kit e. Chun kanun kajah a, Boi, ken thu tampi sei taponge. Napa thusei ho chu nalunga ching jingin lang, thilse hoa konin kikangse jingin. Bible in, chapa chingin apa kipana asun, chapa ngolin vang anu lunghesohna asopi e, ati bangin, nang jong nachih thei a, mi seiphat nahung hile, napa le kei dinga kithang-atpi umtah chapa nahi ding ahin, nachih thei louva, thil phalou ho nahin bol khah le vang, napa le kei japi anga neisuh molpho lhon ding ahi. Chuteng nachunga kalung lhonna ding ahije, boi. Chapa chang khat seh a kinei nahi jeh in, nache nomna khat a sol lou ding jong akinom pon. Hijeh chun gachen lang, ama vang naumna mun jousea chingthei tah in hinkho hin mang jingin. Chule napute kipana dingin atoh toh u jong toh hon lang, asei jouseu hin ngaiyin eitin, ama jong atou kit tai. Chun keihon jong taona kamangun, jingkho vah le kholgama potdoh ding kahi jeh chun, nomtah in sa mang kajal tai. Jingkho vah in kangaichat ding ho kakipoh in, kalunga kagaldot jing, Karbi Anglong gam nom kajon tai. Dimapur a pat in Diphu chan chu train chunga katouvin, Diphu a pat in auto a kache kit e. Kapute chenna vangkho chu thinglhang khoneo ahi jeh in gari jong alut pon, hijeh chun kenglam jong kajot kit e. Nilhah lhangkai nilhum konin kajotna kapute vangkho chu kaga lhungin, kapute toh damsel in kakimuto tauve. Thinglhang khoneo ahi vangin anom lheh jenge. Ajeh chu, joutui theng adonun, Gam le go ho jong mit a ivet le lungmon mon a um in, huilhi nem hiuvin ahung nung jing in ahile, gel sangin anom lheh jeng e. Thinglhang kho neo ahi vangin, leiphatna mun ahi jeh chun acheng ho jong avaicha deh pouve. Kapin kajah seiyin, Thangcha, nang nahunga ikimuto leu kipa um behseh e. Napu tosotna patna nangho kho a hung ding kati lhon le, toh le tham kiboi ji val a kihung doh thei mong mong lou. Nung lhuna chu kahin haimil chu o. Ikimuto lou nau jong sot val ta ana. Amonga nanu le napa dam lhon hinam, eitin ken jong kadonbut in, henge hepi, kadam pet u ti ding ahi mai jeng e katin ahile kapin, apha e boi, nadam cheh leu, amonga ipi kin a nahung ham, eiti kit in ken jong, Karbi Anglong gam nop dan, mi seiyin ho a kona kija jing a, khatvei cha jong kimu kha lou, hijeh a chu kahung mong mong ahi je katin ahile kapin, boi, ahile nagel dan tobang hinam, agam le ago umdan hi, eitin chuin ken jong, henge hepi, kagel sangin nom kasa lheh e. Houbung lah a isah jiu, asei sangun eilungset joi, ati kitho le, min anopna asei kana jah sangin, katahsa tah a kahung vahlut le, nom kasa mong mong e katin ahile kapi jong kipah lheh in kajah a, Thangcha, nom sot ding ahile, ol in kihou kit ta hite o. Kikhop nilhah hin kikhom a che din kigong tange eitin ken jong, hepi, tuni lhah hi koite kikhop nilhah ham, ole nute a ham, tin kadong e. Chun kapin eidonbut in, khanglaite kikhop nilhah ahi bouve, khoneo ahi jeh a, nu le pate jong akijao lou le, khanglaite akikhom ding mi lhom ji val uva, eitin ken jong, o, apha e hepi, kei jong kikhom a chu kahung ding ahi je katin, kikhom a che din kakigong in kache tai. Kaga kikhom in ahile, mihem vang alhom lheh jeng e, ahinlah hung kikhom khamkham chu, kipah le thanom tah in akikhom che un ahile, kikhop chu gel sangin anom lheh jeng e. Conductor pan, lasa din nungah Kimneo ahin kouvin ken jong, Kimneo chu koi ahi kahe nom in, hoitah in kave tan ahile, vetnom aum lheh jeng e. Khamtang pon akiven, thangnang pon akisil in, amai alhai silsel in ahile, kave chim thei tapon ahi. Pu Lunneo lasem, Mulou Lamsao, Christian hinkho napui le chu itobang ham, lei nopsahna ham. Mau jiljel in, jaila ahin oilhan ahile, kangainom lheh jeng e. Ahung kikhom mipi ho jong chun, angainom thei lheh jeng un, kam kaleuvin ana ngai uve. Hiti chun nomtah in, houin kai, houin chu kakai khom un khatvei din kahung kilhadoh kit tauve. In kalhun geijin jong Kimneo lasah chu kana khangin aging jingin chule asomai lhai silsel chu kalungmit lhan alang jing tan ahi. Chun kapi jah a, hepi, Kimneo lasah chu ngainom aum tave na, ama jong athemin, ala cheng jong chu ahoi lheh e katin ahile kapin eidonbut in kajah a, henge, Kimneo khu lasa them pena kanei jeh uva, ama nop thu, ada thu jong seisah louva, kikhopna jouse a, la kasahsah jeng jiu ahi, eitin ken jong, hepi, Kimneo khu phat jong aphat to e, amai alhai selin, vetnom aum lheh e katin ahile kapin, henge, nungah phatah ahi je, mi bangin lekha athempoi ti thu ahin, amel jong ahoiyin, lasah la athemin, asanga len ho jabol dan jong athemin, afel kit toh ahile, akichenpipi vang khu avangphapa jeng ding ahi tin ahin sei e. Hitia kapin kakoma Kimneo phatna ho ahin sei kajah chun Kimneo kangaisang cheh cheh jeng e. Kalamjotna chu kalel thimin, hijeh chun numa sa mangjal ding tin kakijam pai tai. Ahinla Kimneo chu kalunga mangmon kagelin ahile, jansot sa mang kajal thei tapoi. Akoma, kholai lengin kiche henlang khatvei beh, kamchengin kihoupi le ti chu kanom lheh jeng e. Maljin kahi jeh chun, kholai lenga che ding jong kajahcha kit in, hijeh chun kache ngap kit poi. Kalunga Kimneo gelmil ding kati jongle, kamil thei deh pon. Mai lhaisel a, Pathen vahchoi la asah pet chu kalungmit in ahung lang jingin, kathinlunga mangmon, Kim neo bou chu kagel gel jeng tai. Hijeh chun jan sot sa mang jong jal thei louvin kakipei lele jengin ahile, hetman louvin jingkho jong ahung vah pai tan ahi. Jingkho vah in kapite natoh kithopi din vailou konin kache tai. Hiche nikho a chun Kimneo jong ahung kon e. Guhthim in Kimneo chu kave jin, Kimneo vin kei lam ahin vet teng, ve ngam louvin kakihei mang kit ji e. Kimneo um jeh chun kei jong kaga kihatsah in, min hung o, tou tau hite, ati jongleu kaga da ji e. Kimneo chu kamcheng khat beh a houpi tei ding kanom lheh in, hinlah mi kam mol kahi jeh in, sei ding jong kahe kit pon. Hijeh chun kahoupi nom lheh vangin kahoupi ngam deh pon ahi. Nilhah langin Kimneo vin eihin houpin kaja a, He o, nalim chu la kavet le, na jong tong nom hih le chun nakilom in, gel sangin natoh nahat bouve, eihin tin ken jong, kahat hih beh e, nangho joh nahat thei uve, tin kadonbut e. Chuin aman jong, nahat mong mong e, kholai lengin nahung potdoh kha hih beh e, eitin ken jong kadonbut kit in, kholai kalen nom ji vanga koimacha la kihelou, jachat um chu o katin ahile aman jong, kate, hiche thinglhang kho neocha khat pouva ipi kajahcha hih e, kholai len nading nahet lou le keiho in ahung leng ji o, nilhah jongle hung o, kolbu kihon naute, eitin ahile, lunggu in kakipah lheh jeng e. Chuin ken jong kadonbut in, henge, nilhah teng kahung ding ahi je, kiletsah vang bol lou ding o, katin ahile, anui pumin, kanui pumin kaga seiyin ahile, Kimneo vin, kiletsahpi thei jong ima kinei louva, ibola kiletsah ding ham, he o, amonga nang namin ipi ham, eitin ken jong kadonbut in, kamin Lhingong ole, kanu le kapan min ngeija eikou nau kahin sei ding ham, katin ahile, nanu le napan ngailut jal a min ngeija nakou nalhon chu hin sei jeng o, eitin, chuin ken jong, Thangcha kahi je, jan hin nilhah a nalasah chu ngainom aum lheh e, tuni lhah jongle khatvei beh nathahsah kit ding angai je, katin ahile, ahung nuiyin kaja a, la chu ngeiya ahile, nangainom hinte, eitin ken jong kadonbut kit in, ala jong chu angei nai, ahin ala chu kangaichim lang ahitan, nangin nahin sah le, athah in kangainom kit e, o ngeitah Pathen in nape ahi, katin ahile, aman jong, kithem hih jongle, athem e tia neipachat le kipa um e, U Thangcha, thildang sanga kathanopna le kalunglutna pen hi lasah hi ahi pen e, neilou genthei insunga kona hung seilen kihi jeh in, khosunga kasah ji hi ahiset jeng e, eitin, chuin ken jong, Kimneo, nang sei tobang chet chu kei jong kahi thouve, thakhat chet hi dan ahi bouve, katin, hitichun nomtah in kakihoulim lhonin ahile, in langa kinungle phat ahitah jeh chun, in lang jonin kahung kile kit tauve. Kavailhunin kakisutheng loiyin, Kimneo koma kholai leng din kakigongdoh tai. Chuin kapin eihin kouvin kaja a, Thangcha, nakigot chai tah le hung o, an ne tau hite, eihin tin ken jong, henge hepi, kahung e, katin, an ne din kagache kit e. An kane loi loijin, kaneh jou jouvin kahung potdoh tan ahi. In 10 val bep chengkhom ahi vangun, hoipen chu Kimneo te in ham jong kahethei pon. Hijeh chun chapang khat kakouvin, Boi, Kimneo te in chu hoipen khu ham, tin kadong e. Chuin chapang pan jong eidonbut in kaja a, hilanga in alenpa khu ahi je, eitin, chuin ken jong Kimneo te in chu kajon phei tai. Kaginchat sangin kholai leng mi ana tam lheh in ahile, kalut ngam kit tapoi. Mi kiphalam se kahi jeh chun, Kimneo te in a lut ding chu kanop lheh vangin, kholai leng mi atam thim jeh chun, lut ngam louvin, a in mai un kamoh din den tai. Chomkhat katou le, Kimneo ahung potdoh bep seuvin ahile, kei chu eihin mun, hung o U Thangcha, kolbu kihon taute, eitin, eihin khut jap e. Hichun kei jong Kimneo te insunga chun kalut tai. Kimneo vin touna khat eidopi in, kadon ding tui jong khon khat a eihung pen ahile, afelna ho jalin guhthimin lungset atiu chu kahin chan kha tan ahi. Mi atam thim jeh chun, kei vang ka-uhpoh ngam pon, thipchet in katouvin, Mi kihoulimna ho chu kamo ngai ngai jinge. Kakiphat lam jeh a kapaodoh ngamlou chu Kimneo in eina hethem in, hijeh chun kaja a, Hung o Thangcha, leitol a chomkhat tou hite, insung chu asa val e, tin eikouvin, kei jong kakipatdoh pai in, leitol lang chu kajon tai. Chun ken jong Kimneo chu kahoupin aja a, Kimneo, nang vang napha mong mong e. Naphatna ho jal a hi khosung miten jong nangai thei u ahi, katin ahile, He o, kei sanga nang joh napha e, eitin ken jong Kimneo chu hoitah in kaven ahile, khamtang pon akive chu kamun, hijeh chun hiti hin kasei tai. Nang vang nampon nangaisang lheh e, nanampon toh jong nakilom in vet nom nom naum e. Tua pat a khamtang lanu tia kahin kou ji ding nahitai, katin ahile, ahung nuijin, U Thangcha, kipa um e, nang beh in neihin pachatna, nanampon toh nakilom e, neiti le eitin akipah lheh jinge. Chun ken jong, nanampon nachoisang jeh in kahin kipahpi e, lasah jong nathem in, naphat kit toh ahile, nang vang ngaisang namo um um jinge, katin ahile, U Thangcha, ngaisang ding mi hijat lah a, kei pentah nei ngaisang jing vang chu o, atin, anuijin ahile, anuina chun asomai alhaisah in, avet nom aum lheh jinge. Chun ken jong ajah a kasei kit in, ngaisang ding mi asang ajan tam nante, hijongle ken vang khamtang lanu nang bou kahin ngaisang pen e, Neo, khatvei nilhah a nalasah chu hinsa kit o, katin, lasa dingin kasol tai. Chun Kimneo kaja a, Nang joh in la khat beh hinsa o, U Thangcha, eitin ken jong kadonbut in, Nang nakisol a kei joh in kasah kit ding hita ong, katin ahile, Henge, nang joh in nadei lhen pen la khat hinsa o, eitin, chun ken jong, Guitar um le pha ding hija, tumging thei bei a lasah hahsa ji chu o, katin ahile, Guitar insunga um e, galang kate o, eitin, guitar la din insunga chun alut tai. Kimneo in insunga konin guitar chu ahin choidoh in, eipen kaja a, U Thangcha, hiju, tun la hinsa tan, eitin, ken jong guitar chu kakila in aja a, Nang na gospel val a kei lasah got hi Pathen vahchoi la hilou chu o, katin ahile, U Thangcha, ipi la hijongle akhoh hih beh e, nang deidei hin oilha jeng o, eitin, chun ken jong, Nakivonna toh kilom chet, la khat hinsang kate o, ahivangin ka o vang ana ngai hih o, la thucheng joh nana ngai ding nanop hinam, katin ahile, Henge U Thangcha, hinsa loi loi jin, kangah lel val te, ngai thei thei kahin ngai jeng ding ahi, eitin, chun ken jong guitar chu kasai in, khamtang kive in, thangnang kisil in, mailhai sel in ahung lam e, ken jong kaven, ahoina kamui, seithei lou khop hel in ahoi ji. Nachonna chun nampi nachoisang talui, Kuki chanu nang nakilom e, ti la chu ka oilha tan ahile, Kimneo in, U Thangcha, lasah nathem e neitin, mi chule nang jong nathem in, ngainom aum lheh e, eitin, ken jong kadonbut in, Neo, kei kathem hih e, mo a neisol mana chu kahin sah maimai ahibouve, kei sangin nang joh nathem e, katin ahile, U Thangcha, nangin kei nathem e, kangaisang e neihin ti banga chu ken jong nang them kahin sah a, kahin ngaisang nahi ji, eitin, kei jong katot in, khat le khat ikingaisang to jin kipa aum e, koiman eingaisang lhon hih jongle, eini beh kingaisang to jing hite na, katin ahile, ahung nuijin kaja a, Nasei dih e U Thangcha, eitin, hichun kanui khom lhon tai. Chuin Kimneo in, Kolbu min tante, gane hite, eitin, kakiphat lam thim jeh chun kada in ahile, Kimneo in eiha kou val phat in kei jong kachen, Kolbu chu insunga tou ho toh kane khom tauve. Kolbu kaneh chai un, jankho jong asot tan, hijeh chun kei jong kahung kile kit tai. In kalhun a, noma sa mang jal ding tia khunlai chunga kakijam le, Kimneo in kamdam onem a eihoupina ho chu kalungsunga aging jingin, chule Kimneo in somai lhaisel a eihin vet ji ho chu kalungmit lhan mangmon ahung lang jingin ahile, jansot sa mang jong jal thei louvin Kimneo bou kachuti gel jeng tan ahi. Kimneo kalungset val jeh chun kangaina thim thu ho akoma Khao bangchan kisut le kanom in ahinlah kapan, pasal tampi kipallhuhna numei ji ahi, eina ti jeh chun chapang lunggel in kamo kichat kit e. Kapa thusei jeh chun kalungset lheh vangin kalungsetna thu chu akoma kaseidoh nom kit poi. Hiti chun jan khovah in Kimneo chu hel ding ham, ole hel lou ding ham tin kakigel gel jingin ahile, hetman louvin jingkho jong ahung vah pai tan ahi. Kalungsetna thu akoma kasei nom lou vangin Kimneo toh phat tina kivop khom jing ding chu kanom in, hijeh chun vailou kon khompi din gakitem hen katin, Kimneo te in lang chu kajon tai. Kimneo te in a mi ana tam thim jeh chun kalunggel chu kasei ngam kit pon kamo tou tan ahi. Chun Kimneo in eihin houpin kajah a, U Thangcha, tuni teng ipi nabol ding ham eihin tin ken jong kahet lou chula, ipi pen kabol ding ham, Kimneo, nangin la ipi nabol ding hitam tin kadong e. Chun aman jong eidonbut in kajah a, thinglei lhouva che ding katiu chu u, eitin ken jong, koite louva ong, ole nangho louva nakon got u ham tin kadong e. Chun aman jong, henge, keiho thinglei a kakon diu ahije, U Thangcha, nang jong hung kon ngap tang u, jing le kei nangho louva hung kon kit nange, ole jan hi nanatohna chu nalel set em tin eihin dongin ahile, kalunggel toh kitoh chetna eihin donbut jeh chun koima hetpeh louvin kakipah lheh jenge. Chun ken jong, kadam pou le natoh hi khoh kasa hih e, kahung kon thei chula nangho louva, jing le kapute louva kon kit le hen na katin ahile, henge U Thangcha, kalou u hoilai ahin, het lou ding ahin, neihin hopa u na eitin ken jong, henge, keihin hopa ding ahije, eina ngah ngah jeng u katin ahile, henge U Thangcha, ana ngah nange eitin. Chun kei jong kapute in langin kahung kile kit tai. In kagalhun in kapun kajah a, Thangcha, tuni le kicholdo tagomin nangin in ana ngah jeng tan, keiho thinglei lhouva che vinge eitin ken jong kadonbut in, he pu, Kimneo te thinglei lhouva kon ding kati hi chu u katin ahile, sum lo a kon ding nati ham, ole nungah lo a joh kon ding nati ham eitin ahung tot in ahi. Ken jong, sum lo le mi lo hilouvin, tha lo a joh kon ding kati ahi bouve. Jing le eiho louva Kimneo thasah a hung kon kit ding ahi. Thil dang dang chu ol ol in kilo nante katin, kapu chu kaga le tot kit e. Chun kapun, na um sunga chun Kimneo te louva kon kon in lang nache phat le, Kimneo chu kipui le chun hijeng chu le em eitin ahung tot kit e. Chun kei jong kaga le tot kit in, che jong chu anai lam e he pu, hasei hih in katin ahile kapun, Thangcha, tot thu hilouvin Kimneo khu hel ding dan ngaito u, amel la hoi a, pha la pha a, che khu nakipui le vangpha nahi jeng ding ahi. Ole kingaipi nungah dang nakholang uva nanei hitam eitin ken jong kadonbut in, he pu, koi chanu deimo toh jong kikingai ding ham u, among a, tua dongma bolpai jeng ding vang kagel thei hih lai e katin ahile kapun, boi, chutia lung nagel thei jongle apha e, jinei kiti hi kino lou hel ding ahi bouve, hinkhoa khatvei bou jinei ding kihin vettoh chet angai je. Chapang cha a jinei kiti hi bol lou hel a pha ahi. Tulai khangthah tamjo hi chapang cha cha a kicheng uva, gentheina ho ahin to ji phat leu kimoh khen jiu. Jinei hi anom lheh jeng dan a angaito hinte. Jinei nopna hi kum khat kah sung jong atoh jou lou ahi. Najinun nao ahin vop le nalhoh hung sapan ding, cha le nao nahin nei teng, nagentheina hung kipan ding ahitai. Tua nagel phah lou, gentheina tampi najinei nung le nahin toh nalai ding ahije. Tulai khangthah tampin kichen la khohsa talou u, kikhen la ima a gel talou u. Nang vang hoitah in kigel in lang, naji ding hoitah a nalhen ding, naji dinga nakipui numei chu ahinkho lhunga nalungset jing ding ahi eitin. Chun ken jong kadonbut in, he pu, nasei dih behseh e. Hijeh a hi numei kiti hi kamoh kichat tho jeng nalai ahi tin kadonbut e. Chun kapu ahung tot kit in kajah a, boi, pha chu, hitia lung nagel thei le, Jinei kiti hi kigeltoh chet a nei ding ahi bouve. Kei jong kana ngol jeh a, vetoh chet louva napi hi kana kipui le, tua hi kakisih vanga phat jouse kipel ta. Pai ding la sa, neh ding la song, napi nu hi, tin ahung nuijin ahile, kapi chu ahung lunghangin, hihi, nuijat sah a, neihel laiya chu, hoilang koivor mi sangin jong nahoi joh e, neina ti hilou ham? Tua chun najou nanal, natupa naseipeh kit in, Thangcha, napu chun o, eina hel laiya chu kana da le, nanop lou le ipi pi kabol ding ati ham? Abang le kakitha ding, abang le kahinkho a jinei louva kaum ding, ajat jat asei a, eina lungset val a, ahinkho man dan chu kavet le, kalungset a, kadeilou sasa, kana kimoh chenpi jeng ahitai, ahin tin ahile kapun, Thangcha, napin, napi jou thep dan dan chu atepi ding aum hih beh e. Aman eina deichat masat jeh a, kaga hel le, kihithei sah kit na kadon da le, kanung ajui lele phat na, kalungset kit na, kana moh kichenpi jeng ahitai, atin ahile kapin, chote ase kithipdoh in, najou nanal chu natupa seipeh peh hih in. Neihel laiya toumo dingmo a kache kavana jouse a, kanung najui lele hilou ham, atin kapu chu ahin jumsoh e. Chuin ken jong, tehnung voinunga hitiho pou chu seiya, kinelnel angai tahih e, hepi le hepu. Seiseiya aphachom ding bon hilou, thuchom joh seitaute katin ahile kapun, Boi, anopna maimai a iga kidai u ahibouve, eihin tin, chuin kapin, napu chu asam jouse akansoh tah avanga, alungthim chu nangho lungthim sanga jong khangthah jo nalai ahi. Thudang isei le la, jathei jilou. Nungah thu akisei teng, jathei kei kit. Hoilang tehse ham, ahin tin ahile kapun, tun jong sam vom lou kinu ingting, kisemtoh chet leng, nungah hon eijui lele nalai diu ahibouve, ahin ti kit in ahile kapin, chuti chun bol inlang, nungah gahel patep u, namu jou mongmong ding ahile akhoh poi. Angol pen nun jong, gollhang ahi, nahin ti mongmong taponte, tin ahin donbut e. Chuin kapun, hichan chun ngataute, buin thuh loiyin, Thangcha jong mi louva kon ding ahin, injo le lou neiten ana ngah lel khauvin te, atin. Chuin kapin, bu nehna ahin semin, an kane khom tauve. An kaneh jou phat un, buchun mechun chu kakipoh in, Kimneo te inlang kajon phei tai. Kalhun phat in Kimneo vin, U Thangcha, nahung gang tave, nchoi u, nabuchun le namechun chu keiman napohpeh inge, eitin ken jong, akhoh hih e Kimneo, ken hin kipoh nange, gih jong agih poi katin ahile, agih valin, napa jou poi kati hilou chu o, angaina hi chu me, eitin ahile, ken jong, nopmo kasan, kabuchun le kamechun chu Kimneo kapetai. Hichun kei jong kaga kiphatsah in, Kimneo, kei poh ding hoi ham, poh ding aum le, hin ladoh o, keiman hin po nange katin ahile, Kimneo vin, thil jouse, ka inkoten apo gam tauve, hiti chun hung jeng tan eitin, chun keini jong, lou lang jonin kache phei lhon tan ahi. Lou kalhun lhon le, a inkoten, cha jong ana om in tauvin, chuin chadon toh gomin kamoh kihoulim tauve. Kimneo pan eihin houpin kaja a, Thangcha, nangho insung mi ijat nahiu ham, eitin ken jong kadonbut in, kanu le kapan chapa chang khat seh a einei lhon ahije hepa, tin kadonbut e. Chun Kimneo pan, o, chuti ahile, nanu le napa chun ahtui dep a nadep lhon ding hichu la, hilanga louna nahung toh jeng hi helhon le nopmo sah lhon maithei ahi, tin ahin sei e. Chun ken jong kadonbut in, amasa chu na katoh got jongle eina jahda ji lhon na chu hepa, ahivanga tulanga hi amani jong masang banga hat lhon tahih a, atamjo a toh le tham ho jong keiman kabol ji ahitai katin ahile Kimneo pan, pha chu boi, hoilaiya jong toh louva, nehna la um louva, idam pou le natoh thaset bol louhel ding ahi. Bible a thuchih sun pan, lou bol pot thon neh ding ahauvin, mi thase mo um mi vang vaicha jing ding ahi ati khu. Pathen in damna eipeh pou leu gunchu tah a natoh jing ding ahi. Eiho louvai mi dinga kihinsona ding dang la umlouva, eitin ken jong, henge hepa, nasei dih e, katin, hitichun kakihoulim lim lhonin ahile, kipat phat jong ana hitai. Sun nilhum in natoh le kihoulim kakop un. Nomtah in thinglei chu kalhou khom un ahi. Kimneo jal a nop kasah toh ahile, a inkote ma aphat thei kit jiun. Nilhum lang jong kana heman poi. Kimneo te lou ahi jeh chun kakipot thosah lheh in, tou tau hite eihin ti jongleu, nisa jong anomin tou angai poi katin, kalunglai a cham jing Kimneo te louva chun kakipon thosah lheh jinge. Nikho chu anom aham la kahepon. Hiche nikho chun chol le nan lam jong kahepha poi. Ole ba Kimneo jeh chu ahidem kahet lou kah in, chungto nisa jong lhum langa molpang lep ding koncha ahitan. Kimneo in, che tau hite, ivai gei tauve, atin keiho jong hichun inlang jonin kahung kile kit tauve. Nilhah in kalhun jouvin kakigelin, Kimneo te ina kholai lenga che kit ding chu kanomin, ahinlah Kimneo in, tuni lhah teng kholai in hung kit o, eiti lou jeh chun kache nom lheh vangin kakiphalam kit e. Amonga jong Kimneo te ina kholai leng midang atam ji val jeh chun katha ase thimin kholai lengin kache tapoi. Bol ding kahet lou manin ka mobile phone a football ho po kakichemin, ipi kabol vangin kalunga Kimneo jeng bou kagelin ahile, ipi kabol ham jong kahe thei ji tapoi. Hijeh chun game kakicheppi ho chun goal ni chenga eijou jiuve. Katahsa Kimneo koma kaum lou vangin kalungthim pumpi ama koma aumin, abang le Kimneo toh katou khoma kakihoulim bangin kachang changin kahung paodoh dihdih ji nalai set e. Chubanga Kimneo kangai a kalungset jeng chu kei le kei jong kakidatmo lheh in, ipi doi aijin eilhima, hibanga hi Kimneo in eisuh ngol jeng hitam katin, kei le kei kakidong ji e. Kalungset kangai val jeh chun akoma kalungguh thim thucheng sei ding kanomin, ahinla kei mi kammol kahi jeh le kapa thusei jeh chun kahel ngam kit poi. Kangai val jeh chun phone a beh houpi ding kanom lheh in, a phone number jong kanei kit lou jeh chun ahithei kit poi. Kalungsunga cheng lungsetnan sei jeng tan tin eisol sol jengin, ahin numei jeh a kahinkho achatvai khah ding chu kakicha kit in, hijeh chun kalungsetna chu imang tei ding kagong jing nalai je. Jan hi jan a jong ka imut thei lou jeh chun kamit kahah jou tapon, kahet lou kah in kei jong kana imu mil tan ahi. Hiche nilhah a ka imut chu nom kasa val in ahile, khang jing jong kathou jou tapoi. Kapu ten an neh ding ti phat un eihung kaithou un, chuin kei jong kakisutheng in an kane tai. An kaneh leu Kimneo jong ahung lhung tan, ken jong kaga houpi pai in, Kimneo, nahung kimagot doh na lom lom e, keihon la an kane bep nalai jouvin katin ahile, Kimneo in, tu jingkah chu jingkah dang sanga kakimatho intin, an ima kahon min vah jeh a chu kakisah jou vah a le kahung doh mai mai ahi je, eitin ken jong, nang vang nafel ji lheh e na, kei la tu chun kana kithou bep in katin ahile, jan lhah a chu kana imut le ka imut chim val a kho jong vah lha lou lai a kakitho jeng ahi ti, kei pen tah ipi kafelpi hi e, nungah fel mi hijat lah a, eitin ken jong, ken vang fel kahin sa lheh e, nang na chubanga tong ji a jingkah matah tah a nakitho jing, kei vang kajou poi katin ahile, numei hinkho le pasal hinkho kibang lou chu la, U Thangcha, numei ijing lup le koiyin eivet nom a eisin thei ding ham eitin, ken jong, hina chu nasei jong chu pasal jong jingkah itho vah le pha hi chu o, jing thou lou ho hi mi nungdel bep a kipang a, kitho vah ding kanop lheh ji vanga kahinan ajo lou ham, ole kadam theinan ajil lou ham, kei vang kathou jou mong mong ji poi katin ahile, U Thangcha, mihem hi eima kigel dan dan ahi bouve, igel khoh a ahile jolel ding ima aum deh poi, nagel khoh lou ji himai thei inte atin, ahung nuijin, ken jong, chuti chu himai thei, nom kisa val a, jingkah kitho vah ding jong kilung jo lou katin ahile, Kimneo ahung tot in kaja a. Kei koma um le chun, tuidap kathe khum ji ding hija, Oliver, nalung ahangin. Nei vo dem, ahin tin ken jong, kathaset dan dan hi, koima jong kavo ngap hih e, katin ahile kapun, kaja a. Nungah ho masanga ihatmona le ithaset dan thu jeng isei le, koi nungah in eidei ding ham, ken la, nupi kana hel laiya chun, kalungsetna hinkho a dia neisanpeh popo le, an jong hu ning ting, tui jong khai, keiman khai nange tin, kajou kanal kana seiyin. Hitia chu nasei lou le, hoilang nungah nakihel doh ding ham, eitin ahile kapin. Thangcha, khatvei ni jingkah a napun, nakoma ajou anal asei a, kei hin kanung ajui lele ji a, kakichenpi ahi ti chu, tua thutah hin kiseidoh tah chu, atin ahile. Kanuija thei val un, keiho jong ha nuijin kanui khom tauve. Hiti chun an neh toh kihoulim kakop un ahile, anom chom lheh jenge. An kaneh jou phat un kapi le kapu koma, nangni ol in hung lhon tan, Kimneo le kei ana che masa tange katin, Kimneo toh lou lang jon in kache lhon tan ahi. Jao lampi kajot lhon pet in Kimneo in kakom in, U Thangcha, jan nilhah a chu ibola kholai a nahung lou hitam, nahung ding ham kitia nakingah ngah jinga, eitin ken jong kadonbut in, nangin neikou lou jeh a chu kakiphat lama kahung lou ahitai tin kadonbut e. Chun aman jong, kakou hai nahita chu, kakou lou jeh a nahung louna eihin tin ken jong, min a in a kholai leng dia bon eikou nom louva, kiphat lamsa ipi jong kakibol ding ham tin kadonbut e. Chun aman jong, kati U Thangcha, nang vang napasal mo ji vale, eitin ken jong, Neo, kei kahung lou vanga, gollhang dang tampi hung lai leng chula katin ahile, einuh in thipchet in aumtai. Einuh jeh a thipchet a um ahi chu kahetthem phat in ken jong aja a, Neo, lunghang hih o, nalunghan le namelhoina alangdoh jou jipoi. Tuni lhah teng kahung ding ahitai katin ahile, ahung nuiyin kaja a, kei bon kihoilou, kei sanga hoijo, hibang nungah tama eitin chun ken jong, ken vang, nang bou hoi kahin sapen e, lipstick, eyebrow chule makeup jat chom chom manga kijem hoi ho sangin, ei thinglhang chona chon, khamtang lanu nang bou kahin ngaisang pen e katin ahile, meheu chan eihin donbut in, kihoi hih jongle, nahoi e tia neihin pachat jeh in kakipah e, U Thangcha, ken jong, nang bou kahin ngaisang pen e, eitin, hiti chun kakihoulim lim lhon in ahile, keini jong chomlou kah in, lou mun chu kalhung lhon tan ahi. Chun kei jong twikhai in kagachen, Kimneo in mei in atin, kahung lhun phat in cha ka-om lhon e. Chomkhat jouvin kapute jong ahung vailhung un, cha kadon un, ma jong kabung pai tauve. Kapun Kimneo chu adaiyin, Kimneo, na u Thangcha hi akholang uva akile phat le anung jui ngaptu ahin tin ahile Kimneo in, kijui tahen kitia, U Thangchan eipui nom ngap lou atin, ahung nuiye. Chun kapun, na u Thangcha chun la, kei komin, nang chu kipui ding kati le, ada e atin, nangin hiti chun nasei kit in atin, Kimneo chu aga dai kit e. Chun Kimneo in, He pu, amonga U Thangcha te khu hi namu khah ta em tin kapu chu ahin dong e. Chun kapun, kamu khah nge hih ding ham, anop dan dan chu asei ji bei ahi. Koi ham khat pa thusei kitho le, sakhen vangam ahitai. Na u Thangcha nungjui le chun, Esther lengnu tabang nahi jeng ding ahi, tin anui pumin ahin sei e. Chun Kimneo in, kapu dup ji dan dan hi o, sakhen vangam hinalai set atin, anui pumin, ka u Thangcha nungjui leng, ikimuto khah lou diu hita chula atin ahile kapun, nahung ji ji lhon ding hichu le em, nahung ji lhon phat le ahcha jong kathapi ji ding atin, aga tot kit e. Chun Kimneo in, tua jong natha thei chula he pu, chubanga ahcha neithapi nom lhon ahile atin, kapu chu aga le tot kit e. Chun kapun, tua phat kivat nalai, tun ahcha kimatha doh hen lang, nangni hung kicheng da lhon le chun, kahamset val ding ahi atin, ahung nuijin ahile kapin, hoilang tehse hia, atoh ding tong loi loi louva, Nungah gollhang thu jeng ahiti seisei jeng hitam, atin kapu chu ahin bolcha e. Chun kapun, napi hung thangsa kit ta kho. Injole, dalha in kium khante, atia. Nungah gollhang thu akisei popo le, ngaithei jilou, atin ahung tot be kit e. Hitichun kapi le kapu chu akisun nil lhonin kanuinui jengun ahi. Kapu atot nilhum keijin ahile, anom chom lheh in, nikho che lamcha jong akiheman poi. Nilhah in jot phat ahi phat in kapun kajah a, Boi, nangni nache masa lhon tan, napi le kei oltah in hung lhon tange, eitin. Chuin Kimneo le kei chu kahung masa lhon tan ahi. Lampia Kimneo in eihin houpin kajah a, U Thangcha, tujan teng le vang kholai in hung teitei jona, eitin ken jong, henge, tujan le vang kahung teitei ding ahitai. Tujan le vang eini mun chom khat in gatou hitina, katin ahile, leitol a itou chu nop chula, ole ipi ti ham, eihin tin ken jong, ithusei jouse insunga tou hon ajah jiuva, nop thei jilou chu u, tujan le vang mun chom khat in gatou doh hite, katin ahile, henge, nahung pou le nang nop nopna a gatou jeng ding ahi, tin eihin donbut e. Chun ken jong, guitar jong hin choidoh kit una, tujan hi lhalih jan jong ahin, la jong sakhom hite, katin ahile, tujan hi lhalih jan hita ong, ken la kivat jep nalai ham, katin, tin eihin donbut e. Chun ken jong, henge, tujan ahitai, guitar hin choi hai hih beh u, tujan teng i-rock ding ahije, tin nui hiu chan kaga seiyin ahile, Kimneo in, henge, henge, hin choi nange, nung phat le keiho in a hung le chun na, chuteng thakhat in potdoh na hite, eitin ken jong, henge, guttup san ana um le chun, katin ahile, aman jong, henge, tin, hitichun kahung kihoulim phei peh lhonin ahile, chomlou kah in keini jong khosung kahung vahlut lhon tai. In kalhunin kakingaiton, Kimneo hi kamoh hel ngap jeng ding hitam, ole kakhongai be nalai ding ham, katin kei le kei chu angol bangin kakidongin ahile, abang kom le hel lou ding chu pha kasa jin, ahinlah ka um sunga kalungsetna thu kamcheng khat beh seilou ding chu kanom kit pon, kalungsetnan eijo val tah jeh chun moh hel jeng dingin achaichai nan kahung kiphatsah tai. Hichun Kimneo koma iti kahoulim a, iti kalungsetna thu akoma kasei ding ham tin kakigel tai. Sei ding phabep kageldoh phat in kei jong kakisuthengin an kahon tan ahi. An kahon mina bel ho kaga not le kapi le kapu jong ahung vailhung lhonin, chuin an kane khom tauve. Kimneo koma kalungsetna thu sei ding kal kangah lel jeh chun, kino tah in an kanen, kaneh jou jouvin Kimneo te in lang kajon pai tai. Kimneo te in kagalut le Kimneo jong ana kisa chai tan, chuin Kimneo in apa jah, He pa, ka u Thangcha toh hilanga khu la kakijil lhon ding ahije, tin ahile apan, Boi, in a jong kijil thei hi chu la, ipi hilanga khu gakijil khoh khoh ngai ham, tin ahin donbut e. Chun Kimneo in, Kholai leng mi um jeh a, in a kijil ding hithei jilou chu o he pa, kache lhon e, atin ahile apan jong, Henge boi, hung sot lhon hih o, ahin tin Kimneo in jong, Henge he pa, hung sot lhon ponge, atin. Chun keini jong kahung potdoh lhon tan ahi. Mun khat ahin katou lhonin ahile, chunga cholthanu ahung soh in, ilennau setlei chung ahin salvah soh tan ahi. Lhalih jan ma ahi jeh chun, sunlai nisa pet abangin chung cholthavah noiya Kimneo somai lhai silsel kavet chun amelhoinan eilhim ngol jeng tan ahi. Nidang phat danga amelhoina sangin jong ahoi dehset in ahile, Preity Zinta le Priyanka ho chu ima ding ahitapouvin, kalungset Kimneo melhoina chun eingolsah jeng tai. Hoi kasah val jeh chun chimlouvin kachuti vet jeng tan, mitphelou helin Kimneo chu kaven ahile, Kimneo in kajah, U Thangcha, ibola neichuti vet vet jeng ham, eihin tin ahile, kei jong kahung kingdot in ajah, Neo, namelhoina chun eilhim ngol jeh a kahin vetchim theilou nahite, katin ahile, U Thangcha, manlou thu pou sei hih o, guitar hin choiyin neiti a kahin choi hi, la hin sah o, eitin ken jong kadonbut in, Neo, ipi la kahin sah ding ham, katin ahile, Kimneo in, Nang deilhen penpen la khat hin sa jeng o, U Thangcha, Deilhen tum jong kaneipoi, eitin ken jong, Ole, tupet tah a kalunga hung kilang la khat aumin, hiche jaila chu hin oilha tange na, katin ahile Kimneo in, Henge, hin sa loi loi jin, kangah lel val te, eitin chun ken jong guitar chu kasaiyin, sei ngam louvin, guhthim thimin, sei ngam louvin, nang kalungset e, guhthim thu khat sei hite, thim thu lel hite, guhthim thu khat sei jinge, ken nang kalungset e, nei sang o lungdei, kangailutna, nei sang o, o lungdei, hinkho a ding ken nang kalungset e, ngaichul lou. Nang bang kadei ding umlou, lenna sit lei chunga hin kavet nom pen nang bou nahi, nanui jongle rasin nadimin, napao jongle kangai nomin, naumchan jouse vet nomin kangol den jitai, lungset in sangin o lungdei, deichim lou, lunglailu dim jing, ti la chu ka-oilhan ahile, Kimneo in kajah a, U Thangcha, lasah nathem tave, hiche la chu koi sah ham, eitin chun ken jong kadonbut in, MK Haokip sah hile kilom e, Neo, kalasah a kona chu kalunggel nahet them thei em, katin ahile, He o, ala cheng chu kana ngailou chu o, na-o bou kangai hi chu o, eihin tin ahile, kalunggel in, nang vang nakichai deh jeng e, katin kakam chengin, as nang vang kalunggel neihet thempeh na dinga, hiche la chu hin kisa khoh khoh a, nakichai deh e, nafan chu nahin peh o, hiche la chu thotpi ingting, chuteng la chu khatvei ngaipha kit in, chutile kalunggel hi neihet thempeh tanate, katin ahile, Kimneo in aphone eihin pen ken jong la chu kathotpeh tai, chun ken jong Kimneo jah a, Neo, la chu khatvei hin ngai jo, chuteng gol in kalunggel hi neihet thempeh tanate, katin phone chu kapetai. Chun Kimneo in hiche la chu angaijin, angai jouvin athipchet e. Kimneo athipchet phat in ken jong sei ding kahetapon, thipchet in kaumin Kimneo in eihin houpi ding chu kamo ngah tan ahi. Chomkhat jouvin Kimneo in mailhai silsel in eihin houpin kajah a, U Thangcha, atahtah ham, eihin tin ken jong, Henge Neo, atahtah hije, nasomai mel kahin mu nia pat a lungset sangpen kahin chan nahitai. Ahinla kei mi kammol kahi jeh in, kalungsetna thimthu ho nakoma seidoh ngam louva, phat hiti chanpi chu kana im im jeng ahi. Tunia vang kalungsetna jong im jou louva nakoma kaseidoh jeng ahitai. Gol in lunghanna le jachatnan vang neisanpeh hih in, guhthim pul kadou chim phatna kisunglel puma nahenga kalungset e ti hi kakam chengtah a kahin seidoh jeng ahitai, katin ahile, U Thangcha, ibola hiche thu chu kei kom pentah a nasei ham? Aching athem, ahoi apha, mi hijat lah a, ibola kei pentah neilhen ham? Kei neilou genthei, hetna le chihna neilouvin nalung katoh jou ding katahsan poi. U Thangcha, lungset tah in hiche thu chu avelin jong seikit tahih o. Loi le gol a ikivop khom joh le anop e, eitin ken jong, Nao, ibola hitia chu neidonbut ham? Ven, kum hiti chanpi hinkho kahin manna sunga hin koima lungset mel in jong kana vepon, kilungsetpi nei ding jong thanopna le lunglutna kana neikhapoi. Ahinla hilai vangkho a kahunga nang kahin mu chun, namelhoina le naphatna hon ailhima kilhim bangin eilhim jengin ahile, kei jong lamdang kakisa lheh jenge. Mil ding kati vangin kalungsetnan eimilsah theipon, nidan khat jong mil theilouvin, phat tinin nang bou kahin gelgel jenge. Neo, kisunglel hih in, chule kei jong neisunglel hih in. Kalungsetna hi kadam kumkho a ding mong ahije. Setleiya lanu asang ajan tamnan ti, hijongle ken vang ei thinglhang chona chon anam pon toh kikhen kanglou, kanam nunga khamtang lanu, nang bou kahin ngaisangin kahin lungset pen e. Kahin peh kalungsetna sangpen hi gelthem inlang, lungset banjalin neihin sanpeh jeng tan, katin, ami lungsetna chu eihin chan din kathum tan ahile, Kimneo in, U Thangcha, lungset tah in khamtang lanu tin neikou ji tahih o, kajachat e, eitin chun ken jong kadonbut kit in, Neo, kalungset val jeh a nakivonna toh kilomsel a khamtang lanu tia kahin minsah nahije. Ven, tulai nungah tampin nampon adeijun, Ahinla nampon choisang nom nungah aum tapoi. Lim kilahna dingin bou adei uve. Nangin vang, nalou kon nati louvin, nanampon nachoisang jingin ahile, meitin seiphat nachange. Nampon ngailu, kanam nungah nang bou kamu jin, khamtang lanu tia kahin kou ji nahi ji katin ahile, U Thangcha, chutia lung nagel a, khamtang lanu tia neikou ji ahile khoh deh poi, kipa aume, eitin athipchet kit tan ahi. Chun ken jong kahoupi kit in ajah a, Neo, nakoma, kisonglel puma kalungsetna thu kasei chu golin, neidonbut lou ding hitam, katin ahile U Thangcha, khongai jo, chomkhat beh hung kigel ta dinge, eitin aban ima aseibe kit tapoi. Hijeh chun ken jong seibe ding kahe tapon, Kimneovin lungsetna thua eihin donbut ding chu kamo ngah jeng tan ahi. Phat chomkhat jouvin Kimneovin kajah a ahin seiyin, U Thangcha, nakamchenga naphondoh masanga jong naumchan le namaisu hoa kona neilungsetna kana hetthemsah ahitai. Ahinla golin neilungsetna genthei ken kasang ngampoi tin eihin donbut e. Chun ken jong ajah a kasei kit in, Boi, ibola hitia chu neidonbut ham? Ole kalungsetna hi nang dinga lhing jou lou ham katin ahile, U Thangcha, neilungsetna keiya din alhingset e. Ahinla kei chihna le thepna neilouvin nalung u katoh jou ding kakinempoi. Nangin neilungset inlang, neingailu lheh jongle chun, nachun le jon kei tobang mimol eidei lhon ponte. U Thangcha, neilungset tahtah ahile, lungset in hiche thu hi avelin seikit da to, eitin ken jong, Nao, kalungset jeh a, kalungsetna thu seilouva iti kaum thei ding ham? Kisonglel puma nakoma kataona hi golin hethem louva, lungsetna thu seikit lou dia neitep jeng hi alamdang e. Eini kilungsetna kingailut pou le, chun le jon ima seidih ponte. Neo, nang kalungsetna hi kalungsungin adol jou lou jeh a kakamchengin ahin phondoh jeng ahitai ti hi hethem o. Kalungsetna sangpen kahin peh hi golin gelthem inlang, lungset banjalin neihin sang jeng tan. Ken kangai banga, nangin jong kei neingai le koiman eisukhen jou lhon ponte. Ven, mihem sanga thahat jo, saipi, silchal, keipi chule gancha thahat tahtah ho jong mihem in tho akai jouve. Hinlah mihem tho vang koimachan jong akai jou jipoi. Ibola kisonglel a lungthoi nahim? Kalhen pahcha chu kadam kumkho a ding ahibouve. Lungset in gelthem inlang, nami lungsetna chu neihin chan jeng tan. Chuteng, kalungleng vaina jouse hi nami lungsetna chun eimilsah tante katin ahile, kamdam aneo, anem heu chan eihin donbut kit in, U Thangcha, kei din vang kisonlel aume. Hijongle hichan kasei jou nunga jong golin kalungset in kangai e neiti le, keiman ipi ba kasei teitei ding ham? Golin neichan lungsetna chu hinkho a din lungset banjal kahin sange. U Thangcha, tua neilungset bangin neilungset jingin lang, khonung chan geiyin neilungset jing o. Khonung teng kamitlhi lonna ding bep vang hisah hih beh una, eitin ken jong kalungset pennu chu ibola amitlhi kalonsah ding ham? Amaiya hung longlha mitlhi aum khah jongle, athih hulpeh ding le alhembi ding joh kahibouve. Neo, kalungsetna sangpen golin neihetthempeh a, nalungkot neihonpeh jeh in nachunga kakipana sange. Kilungsetna guikhao hi atan louna din, jaothu lamleng ho jong tahsan poi hite o. Injo le kangah jing, lungtup molsona ding nikho hi lhilonna le puldouna joh in hung pang khante katin ahile, he o, kei jong kakipah e. Tuhdet jing dinga ilel them thu hi lungin gel jing hiting. Tuhdet jing nange, nangin jong naumna mun jousea geldoh inlang, khen ding lung vang hin gel hih beh in, eitin ken jong, henge Neo, khen ding lung himhim gel ponge. Khen ding ngah a lungset kahin chan nahipoi. Lungtup molsopi ding joh golin kahin deilhen nahije. Nakamchenga naseidoh monpi um lungsetna thu hi kalungsunga ging jing intin, mon mang theilou sam bangin laigil a vei jing nante. Ikitepna themtho hi ahetuh dingin ni le lha ahsi ho hung pang tante. Nakoma kakitepna thim thucheng golin kapalkeh khah le katui dong laiyin bong jeng nange katin ahile Kimneovin akhut a kakam chu ahin simin kajah a, U Thangcha, hiche ho chu sei ngailou ahi bouve. Nachunga hitobang thil phalou hung lhun ding chu golin kahin phalpoi. Hitichun sei hih jongle chun nei lungsetna kahetthemsa ahitai eitin ken jong kadonbut kit in ajah a, ibola nei kham ham ole kalungset ne neihin ti vanga lungset lhema joh nei lungset ham, ken kapeh lungsetna vang hi hinkho a ding mongmong ahije katin ahile, U Thangcha, kalungset lou jeh a kakham nahipoi, kalungset val jeh a joh kahin kham nahije. Hitobang thucheng chu sei ngailou ahi bouve eitin chuin ken jong Kimneo chu katot in ajah a, Neo, nang koma kaum le nop kasa valin kahin monpi lheh e. Nanga kona gamvang la ding vang lungin jong agel thei tapoi. Kakholang uva kakinungle phat le neihin jui ngap jeng tangu na. Ole, changa hinkho mang dia neiphal nalai em katin ahile, U Thangcha, changa hinkho mang din golin kalungset pen kahin phalpoi. Kei jong changin mong jou deh ponge, hijongle Pathen dan thengin kicheng nahite eitin chuin ken jong, Neo, changa hinkho mang dia neiphal loule neihin jui jeng tangu. Nang beiya kei i kati ding ham? Nang ngaina a ni le lha lhum jou taponge katin ahile, U Thangcha, kanu le kapan dan thenga ji neiyin eiti lhon e. Kanu le kapa phatsah bangin kicheng jo hite. Tahsan umkhom hih jongle hen, lungthima i umkhom jing ding ahi nai. Keiya konin hoichan gamin che jongle chun kalungsetnan nanung ajui jingin naumpi jinge ti geldoh jingin eitin ahile, kalungset val jeh chun athusei kanel nom pon, hijeh chun hiti hin kadonbut tai. Neo, eini sanga apha jo he, chun le jo phatsah bangin um mai hite. Khen ding lunggel gel leu vang kinom pon tin nati lou ham katin ahile aman jong, U Thangcha, hoiya che vang chu kei jong kinom ding ham? Chun le jo singsung miten jong khen ding lung hin gel pouvin te eitin chuin ken jong, Nao, jankho jong asot tan, in langa iche a pha hita lou ham? In jo le napa ana lunghang kha le boi lou ding ham katin ahile, U Thangcha, Pathen ni nilhah teng Pathen vahchoi la sa ding kahi chu u, guitar neihin tumpi u, la khat kijil ta dinge eitin ken jong, ipi te la sah ding nati ham? Nang mama japi maiya kithang-atpi naum ji e katin ahile, Hechen in asah, tulai i Christian chondan u hi, hiche te la khu sah ding kati thim hija. Khaji, guitar chu neihin tum gingpi u eitin ken jong guitar chu kasaiyin, kalungset Kimneovin Pathen vahchoi la asatai. Kimneovin mao jiljil a jaila hin oi chu ngainom aum lheh jenge. Ajeh chu ama jong athemin la jong angeijin chule athucheng ho jong ahoi thei lheh in ahile, itih kah a asah chai ham jong kaheman poi. Jaila oi jouvin Kimneo jah a kaseiyin, Neo, nalasah chu ngainom aum lheh e. Hiche la chu toh na-o jong akitoh lheh e katin ahile ama jong akipah lheh in, Kipa um e U Thangcha, nang beh in neihin pachat ji le kei din jong kitilkhou aum chom ji e eitin ken jong, kei jong kakipah e Neo. Nalasah thucheng chu giltah a kangaito le tulai i Christian chondan u toh akitoh mongmong e. Amin maimai a houin kai Bible choi itam vangun, Jesu nungjui dihtah sangin mihem maipha vetna ma maimai a Pathen hou itam tauve nati lou ham katin ahile, U Thangcha, maipha vet nati chu ipi tina ham eitin ken jong, maipha vet kiti chu hiti hi ahije, vetsahna a tulai i Christian chondan u hi phatah a ivet le sum le pai houloi, lamkai ho houloi atam lheh tai. Hitobanga chon ho chu Jesu nungjui dihtah ahipoi. Jesu nungjui dihtah chun mihem in ipi agel dem ti gel louva, Pathen in ipi agel dem tia chonchan khanchan bol a thuseipa bou chu Jesu nungjui dihtah ahije. Mihem maipha vet kiti chu Pathen mai ve louva, mihem ho mai joh ve a chonchan bol a thuseipa chu kiseina ahi. Nahetthem thei em katin ahile aman jong, Henge U Thangcha, tun vang kahethem te, Einin vang Jesu nung dihtah in jui hitin, thengsel in nungah gollhang hinkho jong mang hitin a, adih a nang nikho khat le insunga mipa nahung hi ding ahin, Pathen a nakingap angai ji. Athangcha, Bible ha sim ji u, naji le nachate lamdih a nakhoukha a, napui jang theina din eitin ahile, kimneovin, Pathen thu akhohsahna ho chu kamuchen in ahile, achungin kakipah lheh jenge. Ajeh chu tulaiya nungah atamjo hi Pathen thu a kimangcha nom louva, leiset loupina ho jenga ngol gam ahitai. Setnan vannoi alo jou nunga Pathen a kingai jing nungah phatah khat kakimu chu kei din sana sanga jong manlu jon kagel e. Chun ken jong kimneo jah kaseiyin, henge neo, kajo chanin Bible siming ting Pathen thu a jong kimangcha jing nange, nang jong nikho khat le insunga minu dinmun nahin tuh ding ahin, hijeh chun Pathen a kingai jingin, navah in nalhunna insung asalvah a nachon danin thu asei jing nadin katin ahile, aman jong, henge U Thangcha, jo chanin pan la jing nange, insung bulpi kahi ti vang kihaimil hih un a, nang alen pen nahi ding ahin, eitin kamdam hiuvin eihin houpi e. Chun ken jong kadonbut kit in ajah a, neo, alen pen aneo pen aum deh poi, imopohna ding lam chom cheh ahije, kibang chet ahi bouve katin ahile, aman jong, nasei dih e U Thangcha, mihem hinan lhahsam ni jong akinei da poi. Hijeh chun khat le khat kitilkhou to jing hitin, taonan jong kigeldoh jing hite eitin ken jong, henge neo, khat le khat ikitilkhou to jing ding angai je. Leiset hi chamkim louna mun ahi nalai jeh in, ipi lampang hijongle mihem hi akichamkim jou poi. Neo, ina inung cheh a pha hitalou ham katin ahile, U Thangcha, kei vang nang koma kaum le nop kasa e, nangin nop nasah lou ham eihin tin ken jong, kalungset pen nu koma lungmonga kaum hi kei dinga jong anom pen ahitai. Hiti hin toukhovah jongle hen kalungna chim jou deh ponte, hijongle jankho sot val ta hile em, min ipi agel ding ham ti jong ngaito angai je katin ahile, aman jong, U Thangcha, achutile phat chomcha khat la sakhom hitin, chuteng chena hite eitin, chun ken jong guitar chu kasaiyin, kalungset kimneo toh sangthing chunga jou vakhu te nupa bangin jaila ka-oikhom lhonin, lung kitoh tah in kajan mao lhon tan ahi. Jaila tampi ka-oilhah jou lhon phat in kimneovin, U Thangcha, Pathen ni nilhah teng Pathen vahchoi la sakhom hite eihin tin ken jong, neo, nangin nachangin sa jeng o, kei vang ka-o angeilou toh ahile kajah jong achan, katha ase bouve katin ahile, einoh in kajah, henge, kachangin kisah tange, houin a la sahkhompi dinga jong neijachat le hinkhoa chenkhompi dia vang chu atin, aban seibe louvin thipchet in akihei mange. Einoh jeh a hitia sei ahi chu kahethem pai in ken jong ajah a, neo, nang vang chapang ho toh nahung kilou ji e, hiti ho poupou a chu neinoh pai ji, nakilom poi. Khatvei kei lam hin ve temu katin ahile, adachah kheh in amai asel e. Chun ken jong adasa san, kei lam kangatsah in ajah a, mi chu la nungah nahitan, chapang bangin naga kisensah jin katin ahile, ahung me chop in kajah a, kalungset pen nang koma chapang bangin um jongleng ipi khoh ding ham, U Thangcha, kei toh la sahkhom ding la najah achan, nakho lang u nalhun teng ikhat nu chutoh ana sakhom mai tuna eitin ahile, ken jong, koi ong ikhat nu, kei neitep sanga chuba ikhat pa joh chu nakitep ding hi chule em katin ahile, einoh kit in, kachangin sa tange, koima kangaicha tapoi eitin ahile, kei jong kahung kiphalam in ajah a, neo, Pathen ni nilhah teng ipi la isahkhom ding hitam katin ahile, ken kachangin sa tange, chubanga jahcha chun japi anga ipi la nasah got ham eihin tin ken jong, nang sah got pen chu ken jong kasah got hi chu o, ipi la hitai isah got lhon chu katin ahile, ahung nuiyin kajah a, sei ding jong chu nahe na lom lom e, nang mama achate taona ngailha jing Pakai, hichate la khu sakhom lehen kati chu o, najah kha em eihin tin ken jong, henge, kajah kha nama e, a track jong kanei e katin ahile, track nanei le track in sakhom hite. U Thangcha, soundtrack chu kei jong nei thotpi u, ka phone a hin atin, ken jong ole, na phone chu neihin pe u, neihin thotpi nange katin, a phone eihin pen, chuin ken jong ka thotpi tai. Kimneovin kaja aseiyin, U Thangcha, track a chun hung kijil jiji u, kei jong kahung kijil ji ding ahi ji. Ahi jongle in a inung che talou ding ham eitin, ken jong henge, hung kijil ji nange, neo kasei hai khat um e. Lungset hinkho jong kimang khom ta a, tuni chan geiya na phone number jong kinei lou lai. Na phone number neihin pe u katile, a phone number eiseipi in, chujouvin kaja, U Thangcha, ka number chu khatvei hin call u, ken jong nang number kisave inge eitin, ken jong call kabol in aja a, iti kamin nakisave ding hitam katin ahile, nangin hin sei masa u eitin, ken jong Khamtang lanu tia save kabol e, tun nanga hin sei u, iti nasave ham kati kit in ahile, Rambo tin save kabol e eitin, chun keini jong kanui lhon in, in lang kahin jon phei lhon tai. Kimneo chu a in uva kaga thah in, kei jong kapute in lam kajon paipai tai. Jan sot nung ahitah jeh chun, kapute jong nom in jan sa mang ana jal tauve. Hijeh chun ken jong kajalna khun lai chung kajon in kakijam pai tai. Kajalna muna kona kalungset Kimneo toh khao banga kasut khom lhon thim thucheng chu lunga kagel in ahile, kipanan kadim in, abang kom le kachang changin kahung nuidoh kit ji e. Chutia lunggel a Kimneo jeng bou kagel jing laiyin, ka phone ringtone ahung gingin, jan sot nunga koin jong eihin call hitam katin kaga ven ahile, koima dang ana hipon, leiset mihem a kahung penna kachunnu ana hiji. Chun ken jong kapick in, Hello henu, ipi thu hitam, jan sot nunga neihin call jingin katin ahile kanun, Boi, napa adammo e, jing le nahung lou le aboi tai, eitin ahile, lunggel chu anoh phah lha jinge. Ajeh chu kalungset pen Kimneo toh kingai bep nalaiya, kadalhah pai jeng ding chu kagel le hahsa kasan. Achule dammo chungchang ahi kit jeh chun da thei ahi kit pon ahile, donbut vah thei louvin kamoh kigel den jinge. Hichun kanun, Hello, hello, Thangcha, najah thei lou ham, eitin ahile, kahung kingdot in, chun ken jong kanu jah in, Henu, kajah e, kapa chu ahoilai na ham, tin kadong e. Chun kanun kajah a, Boi, anatna atam e, in nahung lhun phat le heta nati, jing le hung teitei in, eihin tin, ken jong, Henge henu, chuti ahile hung nange katin ahile kanun jong, Boi, ahi jongle mangpha tan o, phone koi tange, atin ken jong, Henge henu, nangni jong mangpha lhon tan katin, phone chu kakoi lhon tai. Hichun kachang changin kakigel in ahile, kakholong uva chelou thei jong ahi kit pon. Ahinla kalungset Kimneo kadalhah, kalhah lel val jeh chun, kei din kigel lhah chu ahahsa lheh jinge. Kimneo koma, jing le kakholang uva kache ding ahitai ti beh, kamcheng khat beh a kisei thei le kanom lheh jinge. Jan khosot nung ahitah jeh chun, lunggel bang ahi jou deh pon ahile, lunggel chu agenthei lheh jinge. Kamchenga houpi nom jongleng phat le nidan in eituh talou ding jeh in, kalungset Kimneo a din SMS kajih in, hiti hin kathot tai. Kalungset pen le kangai pen, kanao Kimneo, kakholang uva kahin dalhah, kapan anatna athoh lel jeh in, gelphah louvin kouna o ahung ging tai. Hijeh chun nang dalhah a vaikon doh tei ding kahi mai tai. Nanga kona gamvang la jongleng kalungsetnan na umpi jinge, ti vang hin sumil hih beh in, mitmu phah louna gamin um ingting, sangmol sim jou louvin eikhen lhon jongle, chimlou songpi bangin dettah in pang jing hite, neo, ikimu kit kahsen, khat le khat taonan kigeldoh to jing hite, lhalam vah noiya ilelsa thim thucheng, lungin geldoh jingin lang, lungtup molsona din pangdet jing hite. Nang dalhah a kavaikon doh ding thu nakoma kamcheng tah a kasei man lou jeh in kalung anommo lheh e. Chule kitepna banga Pathen ni nilhah teng vahchoi la kasah khompi thei talou ding jeh in jong phamo kasa lheh jinge. Boi, ibaih lo ding ham, dammo chungchang ahitah jeh in kei jong chelou thei kahi tapoi. Keima um tahih jongleng, Nangin kipah tah in Pathen nilhah teng vahchoi la chu ana sa mai tan. Kahin ngai val jin, kahin lhalel lheh jinge, kalungset pen le ka it pen nang bou nahi je. Damsel a kajotna mun kaga lhun theina din, nataonan nahin geldoh u. Nalungset pen keima, Naothangcha. Hiti hin SMS kathot in ahile, jan khosot nung ahitah jeh chun, donbutna vang ahung tapoi. Kalungset pen Kimneo dalhah a kavaikondoh ding chu kagel le kagel mon, kakigelgel nan, jan sotsa mang jal theilouvin, jingkho kavah lo tai. Jingkho ahung vah vah in, kapute kathou khangin, kakholang uva kakinungle ding thu chu kaseipeh e, kapa dammo jeh a vaikondoh ding kahitah jeh chun, eikham nom vangun, amahon jong eikham thei pouve. Hijeh chun damsel a kajotna mun kalhun theina din, eivailhah un, taona eimanpeh jouvun, kei jong kahung kipatdoh paipai tai. Jingkah matah ahi nalai jeh chun, koima khang jing athou naipon ahile, ju le vaten jaila a-oi gin tailou chu thildang gin akija pon ahile, vangkho sung chu athip chet jinge, vangkho jol angui chet jingin ahile, lunghel hel aum jinge. Kimneo toh somai nui hiuva katouna mun ho chu gala konin kamun ahile, lunghel akai phungin dalhah ahahsa lheh jinge. Ein le kei kakino loule, gari kalap lel ding ahijeh chun, dalhah ding hahsa lheh jongle, toukhomna mun ho chu kagalvet pumin kahung jinge. Kamit a kamu phat chanin kagalvet jingin, ahung toh kathon ahile, phat chomkhat jouvin mit a mu pha ahitapoi. Chuin hattah in kei jong lam kahin jot in, gari lhaina road chu kino tah in kahin del tai. Road kaphah chet le, chomkhat jouvin gari khat ahung paiyin ken jong akijen behseh e katin, gari chu kakhamin kahung toudoh tan ahi. Phat chomkhat jouvin kei jong Diphu kaga lhung tai. Chuin train ngah toh gomin cha hotel khat a kalut in, cha don ding tin cha kathum e, cha don ding kagot laitah in, ka phone ringtone ahung gingin, koi ham tia kavet le, kalungset Kimneo ana hije. Chun ken jong kapick loiyin, "Hello Neo, jingkah pha," katin ahile, Kimneo in, "Nang jong jingkah pha, U Thangcha, hoilai naphah hitam?" eihin tin ken jong, "Tu le tu chun Diphu kapha bep e, ipi nabol hitam?" tin kaga dong e. Chuin aman jong eihin donbut kit in kajah a, "O, apha e, ima jong kabol hih e, U Thangcha, kalung ahel val e," eihin tin ahile, lunghelna eikipe be abangin, kinungche kit jeng le kanom e. Chun Kimneo jah a kaseiyin, "Neo, kei jong kalung ahel val e, kahin ngaidan jong alamdang e," katin ahile, "U Thangcha, itouna mun ho kavet le, lungset set jong aumin, lunghel hel jong aum e, kahin ngaina asan dan, atepi ding jong aum tapoi," eitin, donbut kit ding kati laitah in, kanun phone call eihin bol e. Hijeh chun ken jong Kimneo komin, "Neo, kanun phone eihin bol e, injo le eini kihou kit na hite o," katin ahile, "Henge U Thangcha, akhoh poi. Damsel in najotna mun galhung in lang, nachun le jo toh melkim dil in gakimuto tan. In nalhun phat le neihin phone ji u na," eitin ken jong, "Henge Neo," katin, ka hang up in, kanu chu kale call pai e. "Hello henu, ipi thu hitam?" tin kaga dongin ahile kanun, "Boi, Thangcha, nahung hinam?" tin haithe thun eihin dong e. Chun ken jong, "Henge henu, kahung e, ipi thu ham?" katin ahile, "Nahung nahung lou kahet nom jeh a kahin phone maimai nahi bouve, Boi, nahung le apha e. Tua chu hoilai mun nahin phah hitam? Chule ipi nabol pet ham?" eitin ken jong, "Henu, Diphu kahin pha pan e, cha don ding katin, cha hotel a katou e," katin ahile kanun, "Boi, hung kino jep o, napan anatna athoh lel val jeh in, nang nakou kouvin nahol hol e, injo le hung vaigei kha nate," eitin ahile, kalungsung chu tenga kisun ahung bangin, sei ding jong helouvin, kalhi amo ahung londoh jenge, ajeh chu kapa adam nalai vanga, athi banga kaga gel le kalungin apoh jou lou ahi. Chun cha jong don talouvin, kahung kipatdoh paiyin train chunga chun katoudoh tan ahi. Kalunggel a kangaiton, in kalhun kah in kapa hin, "Eina dalha jeng dem, eina dalha le kei hi ipi ti kaum dem?" katin, gel lou ding tin cheng kagelin ahile, kei din hinkho nopna himhim aum tapoi. In kilhung loi henlang, kachun le jo mel kinung mu loi le tin, train kipatdoh ding kal chu kangah lel lheh jenge. Ahinla eikinom mana train jong kimoh no jeng ahilou jeh chun phat tep dungjuiya lhai train chun kei lunggel chu eihetthempi pon akipatdoh mo hel jenge. Mihem mongmong hi ikino nikom le kivaigei dehset ji hile akilom e. Kakom kavela tou kol le vai ho chu la achoh lha jengun, akap loi, akidai loi, thil joh loi achuti lha jeng uve. Kei chu la ummu vilou kabangin kalunggel noplouna chun neh ding don ding le sei ding jong eihetsah theipoi. Hijeh chun thipchen in katouvin, mi umchan ho chu cinema vet in kamoh vetvet jenge. Train kipatdoh ding ngah lela kakigel jing laiyin, phat tep dungjuiya train jong ahung kitol tan ahile kakipah lheh jenge. Lamlhungin kakigelin kapan, damlai melin eina lamto theile kipa umna dinge katin, kalunggel a chun kapa jeng bou kagel e. Nilhah langin kei jong kakho kalhung tai. Ka in u kanai deu deu le mi ahusa lha jengin ahile kalunggelin, kapa hi athi ahi jeng tadem, kapa athi jeh ahi khosung mipi ka in uva kikhom uva hinte katin, kei lunggelin kapa chu kathisah in ahile hetman louvin kamaiya mitlhi ahung longdoh in kalhi kakitheh theh tan ahi. Chun ken jong athu ala jong ima kihechen lou laiya, ibola kalhi kakitheh pai jeng ham katin, kei le kei chu themmo kakichanin kalhi katheh hul loijin, ka insung uva chun kalhailut pai tan ahi. Kanun kavailhun ahin mu phat in kapa jah a, Thangchapa, nachapa nahol holin nakou kouvin, tun ahung vailhung te, ve temo, nachapa Thangcha ahung lhung tai, akoma ipi thu seinom nanei ham, tun seipeh tan atin. Kapa chu ahoupin ahile, kapa chun kei lang ahin ven, eikou nan eihin khut jam e. Kabag poh jong tolkoi man louvin, kapa henglam chu kajon loijin, kapa somai mel chu kaven ahile, masanga kapa mel kana mu ji chu toh abang tapoi. Ajeh chu ana gong lha jengin, vet ngam ngam jong aum tapoi. Chun kapa jah a kaseiyin, He pa, ipi nati a, tukah sea chubanga chu nana gon lhah jeng hitam? He pa, nacha keiman nanatna ho kave jou poi. Ipi ham kajah a nasei nom, hin seijo kangai je, katin ahile kapan, Boi, kahin ngai tenge jin, kahin lhalel lheh jenge, hijongle iba ilo diu ham. Leiset hi kikhenna mun ahi nalai jeh in, tahsa a kikhen lou thei ihi tapouve, eitin aban seibe thei louvin alhi akitheh tai. Chun ken jong kapa jah a kaseiyin, He pa, hiti chun nei thumop hih beh in kangai nom poi. Naphat jong alhing hih lai je, nadamdoh kit thotho ding ahi bouve. Ibola nakihol lel ham, katin ahile kapan, Boi, dam ding nom jongleng kanatnan eijo val tah jeh in, damdoh ajou hoi ding kahi tapoi. Kei ana che ta jongleng kisong lel hih in, tahchapa nahin kihet inlang, nalung le natha panin, chuteng na insung hi nangman hin lamkai inlang, nanu thusei jouse jong hin ngai jingin, nachunga nanu alhaset khah le vang, kei jong nachunga kalhao lhase ding ahi ti hin sumil hih beh in. Boi, hung damsel sel inlang, thohhat tah in hung pang jingin, meithai cha kahitai tin jong hung lungneo hih beh in. Pasal nahi jeh le, pasal nahi le, lungpi keng inlang, napa toh bangkhai ho hi nangin hin tom jom inlang, toh mulso tei ding jong ngaitun. Napa kei um hih jongleng, kei sanga chungnung jo Pathen um e ti hin sumil hih in. Chule kadam lai, kahat lai nikho a kana hilna thu ho le tu kalaicha kona kahilna thu ho hi nalung sunga lekha phenga thucheng kijih lut bangin kijih lut inlang hin sumil hih beh in. Injo le lamse lamin hung che kha nate eitin alhi akitheh e. Chun ken jong kapa chu kadonbut kit in, He pa, ibola hiti ho chu nasei a, nei vailhah pai jeng ham? Nacha kei khankho ding nagel lou tah jongle, nasen ji kachunnu khankho ding beh hi gelpi inlang, phat chomkhat beh khongai tadih o. Ibola kanu meithai hinkho namansah got ham? Nasi lung oimong hinam? Katin ahile alhi ahung longin, kamcheng khat beh a donbut ding eiti vangin, apao jou tapon, amit jong ahahdoh jou tapoi. Chun kachunnu toh jo chanin kajen lhonin, ahinlah sempa Pathen in ateppehna phat le nikho alhin tah jeh chun, damdoh jou talouvin ahaina hu atan pai tan ahi. Tongdon theilou kapa lungdamsa chungin, sennao bangin kakap in, He pa, hung thou vo, ibola neidalhah hitam? Kakholjinna thu ho beh nakoma neiseisah nomlou hitam? Hiti dingin namel lom theipoi, ipi vanga inei jouva, kipah tah a kivailhun louva, hitia pi hi ikivailhun jeng u ham? He pa, nang jaolouvin insung hi alhing joupoi, insung bulpi nang nahi hilou ham? Namopohna ho gelkhoh louva, idia tongdon theilouva, kumkho a dia maimit nasin jeng hitam? He pa, nang naumlou le i insung hi ahong val e, lunlheh a vakang dia kachunnu le kei neiphal lhon hitam? He pa, hung thouvin lang, kamcheng khat beh in kajah, Boi, kap hih in neiti tangem, kei khankho ding nagel lou tah jongle, kachunnu mitlhi beh hi hung thih hulpi in, idia nalungset pen nasen ji khankho ding gel louva, kumkho a napuldou dia nalaitan jeng hitam? Nadam lai mel in khatvei beh hung kilang tangem, he pa? Nakoma doh nom thu tampi kanei nalai je, hiti ho beh hi neihung seipeh lou ding hitam? Iti kavailhah a, ipi a kaka lai lunlhi hi kathih hul jou ding ham? Kachunnu koiin alhep lungmong a, koi koma alunggel natna ho asei a, puldou hinkho hoiya solam aban ding ham? He pa, gelphah louva ichung uva thinan vai ahom jeng hi, janmang himai le o, kanom tenge je. O, chaga hinkho mang dia laitan kahi jeng vang hi kasang ngampoi. Kahinkho hi ahah in ana nge je. Tuni kho a kamitlhi lungdoh jat hi nadam lai mel in mu le chun neive jou mong mong nadem? Nang beijin nadalha insung hi thimpi meipi ajingin, lunggel jeng jong nopna aum tapoi katin, kap lai bang mon, naocha kan kakap kap jeng tan ahi. Kei lainatna le kakana ocheng bon iham kiti a, kachunnu kana ocheng ho kaja a, alhaset dan aumchan ho kamudoh chun kalhasetna asangin kachunnu thohna ho chu kave jou himhim poi. Keini nucha kana ocheng chun ahung kikhom mipi jouse jong akasah in, alhi kitheh lou koimacha aum tapoi. Thoh hahsa kasah lheh vangin, kanu khankho ding kagel le kavou jang natpi in, hijeh chun hah lheh jongle kamaiya mitlhi hung lunglha chu katheh hul in, kapa chu kavailhah tan ahi. He pa, ngailhah ingting koukou jongleng, damlai mel a hung kinungle kit thei le nahi tapon. Iba ilo diu ham, chung Pathen laitan ahi mai je tin ana kilhem mai tange, tun vang lung-oi sel in che mai tan. Nacha keima neingailut jal a, neithuhilna ho kahinkho lhungin hin jui jing nange. Tunin khenna kol nei soh jongle, phat khat teng insung mi kikima ilenkhom kit diu ahi nai katin, kapa chu kavailhah tai. Chun kanu chu kalhem kit in, He nu, nachol val te kap kap tahih in, ibola lainatna mitlhi nalonsah nalai ding ham? Ven he nu, nacha keiman kaumpi nai. Keiman nakipana dingin hinkho mang ingtin, nalhasetsah ponge. Pathen thupeh banga thil hi hung guilhung jo ahi bouve. He nu, kap tahih o. Nacha keiman namaiya mitlhi kave jou pon, nakana ocheng jong kangai ngampoi katin, kachunnu kalhemin, amaiya mitlhi hung lunglha chu katheh hulpi e. Chun kanun asen ji kapa lungdamsa chu availhah in, vailhahna thu ho asei jouvin, leiset a kisem mun mang thei kapa lungdamsa chu leiset nungsoh kit din kavui tauve. Gelphah lou laitah a kapan eihin dalhah lhon chu insung ahong lheh jenge. Lenkhom lai nikho ho lungmit lhan ahung lang jingin ahile, kapa damlai ni lhangainan mitlhi alung jingin, alung kang thei tapoi. Ajeh chu mi tamte jong kihilou, mi thum bep in khat a kicheng khoma kapan eihin dalhah lhon chu kanu le kei din ahah lheh jenge. Kapa umlou phat in kamopohna chu ahung tam cheh cheh in ahile, masang bangin noplenna ding phat le nikho jong kanei thei ji tapoi. Chapang kahi vangin insung bulpi chu kahung hitai. Hijeh chun nopsahna ding le zalenna ding dei jongleng, kapa toh bangkhai ho ken katoh loule atong ding mi umtalou jeh in, jochen in kapa nung kathop in, seina ding mun hoa jong kasei in, tohna ding mun hoa jong katong jing tai. Kanu achanga kadalhah teng asen ji ngaiyin, ana kapkap jing ji e. Hijeh chun achanga jong kaumsah nom ji pon, kachena mun hoa kanu chu kapuiyin, akipana ding kabolpeh jinge. Tot theilou sasan kaga tot jin ahile, kanu jong anui nomlou sasan ahung nui ji e. Hitichun keini nucha chu kingaitah in kakivop jing lhon tai. Chungchol lhavah noiya nilhah khat, silung hel puma kakigel jing laiyin, kalungset kimneovin phone call eihin bolin kaja a, U Thangcha, ipi dia khatvei beh jong phone neihin bol khah jilou hitam, ole neigel mil ngap jong hitam eitin, kalungset nu aw kaga jah chun, lunghel nan kadimin kangai lheh jenge. Chun ken jong kadonbut in aja a, Neo, nang ngaimil ni aumpoi, ven in kilhun in hepan eidalha tauve. Natehpu mel jong muman louva naum ahitai. Neo, phaten ngaijin, miten hiti hin asei jiuve, nungah gollhan kingai petna, insunga thinan vai ahop le lungtup murso jou louva kikhen jeng ding ahi, ati jiuve. Achuti loule vangsetna akituh nome tin asei jiuve. Ahile eini ipi iti ding hitam katin ahile Kimneo, He o, ibola hiti ho pou chu nasei a, khen ding lung nagel ham, ken vang nahin khen jou ponge, kon ipi sei jongle kalungset nan nahin khen jou ponte, damsunga dia lungset kachan giltah a kangai nahitai. Hitia kimoh chai jeng thei ding ahitapoi. U Thangcha, eini vang kikhen poi te, eitin ahile, lungset dihtah a eilungset hi chu kahechen in, kalungsetna jong eikibelapsah e. Chun Kimneo jah a, Neo, khen ding lung kagel dehpoi, khen jong nahin khen jou ponge, nang tailou munna ding dang kaneipoi, miho thusei kahin sei maimai ahibouve, nangin neingaina sanga sangjoh a keiman nang kahin ngai nahitai. Ven, chunga chollhanu thangvan sanga konin ahung soh e, naobang kinuh a thimthu ilel jan ahung lhung kit te, golin nalunga noplen lai nikho ho nageldoh lou ham? Kei vang si lunghel a thipai ding kahitai katin ahile, U Thangcha, ipi nahin seidoh ham? Kalung ahel vale, nakoma kium henlang sennao bangin na-ang laiya kikiphin le kanome. Henu la damdam ahinam, eihin tin ken jong, Henge Neo, Pathen jalin henu vang adam jing nai, ahivanga achanga aum ji teng asen jing haiyin ana kap ji e katin ahile, U Thangcha, ibola henu chu achanga nadalhah ji ham? Dalha kit tahih o, henu khankho ding kagelpeh le kalung ase vale. U Thangcha, henu kasah kit tahih o na, eitin ahile, kalungset nun, kachunnu akhohsahna ho chu akamchenga konin kahechen in kakipahpi lheh jenge. Chule ngailutna a dimset, khankho nunkho nei nungah pha ahi chu kahechen beben ahile, ama toh kakingai khah chu vangpha kakisa lheh in kakithang-atpi mama jenge. Chun Kimneo jah a kaseiyin, Neo, nang vang napha mong mong e na, ngailut kamdam onem a neihin houpina ho chun eikipahsah lheh jeng ji e. Neo, kahin ngai vale, chungleng va banga lhaving nei hileng kanome, nakoma hung leng ing ting, goldeinu naphei chung khap leng, kalainatna le kalunggel gentheina jouse jong hi na-ang laiyin mil tange. Boi, kei ngai banga golin neihin ngai ji lou ham katin ahile, U Thangcha, kahin ngai dan, asei ding dan jong kahethem jou poi. Nang ngainan sunsot tuni lhum jou louvin, jaitha kanem ji e, jan teng jongle jan khovah jou louvin, gamhui va bang kajan mao ji e, U Thangcha, itile kichen ding nati hitam, tin eihin dong e. Chun ken jong kadonbut in ajah a, Neo, ana lungneo hih beh o, nang thuma insung tu le be cheng toh kahung vaikon loi diu ahitai, katin ahile, U Thangcha, khanglaite la kijil ding atiuvin, gache vah ta dinge o, eitin chun ken jong, Henge Neo, akhoh poi, katin phone kakoi lhon tai. Kapa pul kadou toh, kalungset Kimneo kangaina asan toh ahile, lunghel nan kadimset jenge. Kalunghel val jeh chun kihuilha tagomin kaloi teni in a kholai jin kache tai. Kaloi le kapai hon eidai jun, Bai, ipi nati ham, tulai pi hi nanui lam jong akimu kha tapoi. Ole Karbi Anglong langa khola nagache a chu Karbi hon nungah khat tou nahin deichat na apul nadou ham, eitiuvin, kei jong kaletot kit in, Karbi nungah ho hilouvin tin, ei thinglhang chona chon, eimi nungah val le khamtang lanu joh kangai ahibouve. Mudoh leu chun nangho loi hin deicha kit un atin, katin kaletot e. Kaloi hon jong eidong un, Bai, nanungah seinu chu hoihem, ngouvem, itobang ham, tin eidong un, ken jong kaloite chu kadai in, Hoiya hoi, ngouset jeng, ahsi jul ning ati ho tobang chet chu ahije. Nangho a toh ivet kah le vang sun le jan abang jenge, katin kaloite chu katot in ahile, alung u atheh ahin tin, question ajat jat eibol jeng uve. Bai, itile nakichen lhon ding hitam, ahoidan chu koiho tobang ham, mipha hinam, tin eidong uve. Chun kei jong katot kit in, mulou laijin, deicha get un ati, namu phat leu hetauvin ati, khamtang lanu toh kakichen phat le nangho loi jouse jong hi goodbye, kaban bol gam ding nahitauve, katin kaletot in ahi. Hitichun kakidai dai jun ahile, hetman louvin jankho jong asot lheh jeng tai. Hijeh chun loi le pai ngaicheng toh mangpha khat le khat kakithot touvin, in lam jonin kei jong kahung pai tai. In kalhun a kanu chu kavet le noptah a samang ana jal kamun, hijeh chun kei jong kakijam pai tai. Noma samang jal dinga khunlai chunga kamit kasin vangin kalungthim akichemin ahile, jansot samang kajal theipoi. Insung boina ho kavet teng jinei ding bou kanom ji tai. Ahinla kachunnun kamcheng khat beh a jong jinei tan tia eisol lou jeh chun kanu phatsah louvin kamo jinei nom kit poi. Kalungset kimneo kangaidan la atepi ding aum tapon, nidan khat jeng jong mil thei louvin sun le janin kimneo bou kagelgel jenge. Khatvei kom le kalunggel a gel lou ding tin cheng kagelin, kimneo hin lengdang ana sang jeng dem, kichenpi vah da leng eijinei san jeng dem katin, jansot samang jal mon kakisugenthei lheh jenge. Kei dinga lungthoi lou thei jong vang ahijipoi, ajeh chu mun khat a bolkhom jong kihilou, kimneo deicha le ahel gollhang la kivat kit lou ahijeh a chu kei dinga kisunlel um tho ji ahi. Mo aman jong lungsetna dihtah a eilungset jeh a chu kakisunpi hamham ji ahibouve. Kachunnu kamchenga kona thangcha jinei tan tia solna ogin ahung um khah le vang kei jong jinei jeng dinga gottupsa a um chu kahitai. Jingkho vah in kanun eikouvin kaja, Boi, kilungset kingaipi dongma nanei lou ham, eitin ken jong kanu chu kadonbut in aja, Henu, ipi jeh a hiche thu chu tutah a neidoh jeng ham, katin ahile kanun, Boi, napa la um talouva, kei la masang manga kihat talou, nang nagimval tah hih o, kingaipi nanei le ithum uva, najinei jenga pha hitalou ham, insung jong ahong val tai, eitin ahile lunggu in kakipah lheh jenge. Chun ken jong kanu chu kadonbut in aja, Henu, kingaipi kanei ji, hitia chu lung nagel le nangma phatsah dandan hitante, katin ahile kanun, Boi, amonga koi toh nakingai ham, nadongmanu min chu ipi ham, tin eihin dong kit e. Chun ken jong kadonbut in, Henu, kadongmanu min chu Kimneo ahije, Karbi Anglong gama kachena kapute khoho chu ahije, katin ahile kanun, Boi, ahile Kimneo chu itobang mi ham, mipha hinam, eitin ken jong, Henu, Kimneo chu aphat apha ahije, chule numei dang banga kiletsah kimitsah ho jong abol jipoi, khankho nunkho heithema Pathen a kingai jing numei phatah ahije. Kimneo hung cheng le nangin jong nopna sah a nasah ding ahije, katin ahile kanu jong athah nom lheh in kaja a, Boi, chubanga nungah pha Pathen a kingai jing mi khat toh kingai a, ibola naseidoh khah lou hel ham, eitin ken jong kadonbut in, Henu, nangin neidoh khah lou jeh a chu kaseidoh lou mong ahije. Kanu nangma phatsah louvin keiman ima bol ponge, katin ahile kanun, Thangcha, Ahile Kimneo chu kamounu din jing le thai le gathum tau hite o, eitin ken jong, henge henu, nangma phatsah bangin bol jengin katin, hiti chun kachunnu toh kakihoulim lhonin nilhah teng insung tu le be ho koukhoma, Kimneo thuma vaikon doh ding dan thu ho kaseikhom lhon tai. Chujouvin an kane lhonin, an kaneh jou lhon phat in, insunga toh thei chan katongin, nilhah phat le kihoukhom ding bou chu kamoh ngah lel jeng tai. Nilhum kal ingah lel kom jongle nilhum gei dehset ji toh abangin, hiche nikho chu nikho dang sanga sao dehset hile akilom jenge. Nilhum konin ken an kahonin, kachunnu chu mi kouvin agache e. Kachunnu hung vai lhonin an kane loi lhonin ahile, phat chomkhat jouvin insunga tu le be ho jong ahung kikhom kim tauve. Chuin kakihouvun ahile, jinga che ding boisa loi aum jeh un, akit thai nia che dingin kakiphatsah tauve. Kakihoukhom jing laijun, ka phone ringtone ahung gingin ken jong, koi ham tin kaga ve in ahile, koima dang ana hipon, kalungset Kimneo ana hije. Chun ken jong ka pick in, Hello Neo, katin ahile, kamdam hiuvin, Hello U Thangcha, ipi nabol hitam, eihin tin ken jong, Neo, meeting kabol uve, nangin le ipi nabol ham tin kaga donbut e. Chun aman jong, ken ima kabol lou pi, ipi thu nasei u hita ong le, eihin tin ken jong, nang thu kasei khom u ahi bouve Neo, katin ahile, katot danin angaitun, min Pathen hou le Pathen mi hou ji tang u, ipi natot dehduh ji ham, eihin tin ken jong aja in, Neo, katot lou pi chu, thuthah kasei ahi ji, katin ahile aman jong, ahile ipi dinga kei thu nasei u ham, eihin ti kit in ken jong, kaboi jep nalai ji, ol in kihou kit ta hite o, katin ahile, ngailou pi, kathudoh chu hin sei tadih o, ipi nasei u ham kahet nom e, eihin ti kit in ken jong, Neo, nang thuma hung ding tia insung tu le be ho toh kakihou khom u ahi ji, katin ahile ama jong akipah lheh e. Chun kaja a, U Thangcha, atahtah nasei ham, itih le nahung diu ham, eihin tin ken jong, thaini Thursday nikho le hung ding kati uve, ahi jongle phone koi tange o, katin ahile aman jong, ole, mangpha, eitin ken jong, nang jong mangpha, katin phone chu kakoi tai. Kimneo tia kho a vaikon doh dinga kana kitep nau nikho jong ahung lhung kit tan. Insung boina ho jeh in kei vang kache thei tapoi. Hijongle kachunnu jaonan mi nga chu Kimneo te bolna vangkho jonin avaikon doh tauve. Kimneo insung miten jong eiphatsah un, Pathen dan thenga kakigop lhonna ding nikho ho jong ahung kitep paipai tauve. Phat le nikho, kum le lha chalchal in ahile, hetman louvin kana kitep nau nikho jong ahung lhung pai kit tai. Pathen le japi anga kalungset Kimneo toh hinkho a chengkhom din kakitep lhon jouvin Pathen lhachapun eijanggop lhon tan ahi. Tuhin Pathen in phatthei eiboh lhonna lai gilga numei khat kanei lhonin apin, ama mina konin Nemlhing, Lhingneinêm tin amin von, min ngeiyin Nenem tin kakou jiuve. Khamtang lanu tia kana kou ji, ka inneipi Kimneo phatna ho jalin insung jong akikhel lheh in, masanga toh vetkah din anom lheh jeng tan ahi. Kimneo khankho heithem jalin khosung miten jong eingai thei un, chule kanu jong alungmong lheh jeng tan ahi. Kimneo jalin asen ji pul adouna ho jong silpon bangin abangin, kipah tah le lungmong tah in hinkho amang tai. Miten asei jiuvin, nangho in koma ma otchat na um jiuve, lungkitoh tah in nacheng khom un, chamdel in hinkho namang un, Pathen thu nasoh khohsah kit un, nangho jalin khosung le houbung sung jong anom chomin kithang-atpi na um uve, tin eisei pha jiuvin, kihilnan jong khosung miten eimang ji tauve. Thusim ngainom umtah iga sei u chu hichan chun ahung kichai kit tai. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e, kakipah e.